Madam, misie, bonswar. Mersi pou swiv nou zournal. Gouvernman angaz li pou promouvwar tou bann lang, pou transmet bann valer a bann zenn. Pandan Sanskrit Mahotsav dan Lalora, Premie Minis inn dir ki so gouvernman inn fer plis ki tou gouvernman dan lepase pou valoriz lang, kiltir ek relizion dan Moris. Selon platform Pulse Analytics, 76% bann zenn akeyir favorableman anons Premie Minis lor mezir retour Home Loan ki pou propoze par so prosin gouvernman. Se enn retonbe emision Focus yer. Li enn lexanp perseverans avek enn parkour exsepsionel. Pilot Pallavi Appigadoo pou esey relie Lafrik di Sid ek Moris dan enn avion Cessna. So portre dan sa zournal la. Nou airport inn gagn pri sekirite 2024 depi Airport Council International Africa, enn pri ki konfirm nou laeropor kom enn lider dan zestion sekirite. Se enn fierte, selon CEO ML Ekatol. Dan bann nouvel deor, Premie Minis indien Narendra Modi li an vizit dan Lamerik dan kad some Quad. Bann partisipan pou koz lor plizier tem parmi lape dan lemond. Yer ou'nn finn sertennman swiv nou emision Focus lor MBC apre zournal televize. Sa emision la, li revinn lor bann diferan mezir gouvernmantal pou ankadre bann zenn ek amelior zot kalite lavi. Ek selon platform Pulse Analytics, 76% bann zenn inn akeyir favorableman anons Premie Minis konsernan Home Loan ki pou propoze par so prosin gouvernman. Sa anons la ti osi debat par bann invite ki ti lor plato. Sa semenn la, dan Focus, finn koz lor bann zenn ek zot lavenir, kouma Leta kontribie pou amelior zot kalite lavi. Lanons Premie Minis ki so prosin gouvernman pou donn enn Home Loan a bann zenn ek se Leta ki pou pey bann lintere, finn koz osi lor sa pandan Focus. Sa size la finn figir osi dan enn kotidien sa samdi la, finn met laksan lor enn sondaz ki Pulse Analytics finn fer. Dan sa kotidien la, nou note ki selon Pulse Analytics, parmi bann personn ki finn reazir pozitivman, enn larz proporsion pe soutenir bann parti varye. 23% bann reaksion pozitiv, zot vinn depi bann personn ki pros avek MSM, alor ki 19,5% zot pros avek PTR. Bann partizan MMM ek PMSD finn osi exprim zot soutien. Gouvernman angaz li pou promouvwar tou bann lang pou inkilke bann valer a bann zenn, kouma Hindi, Bhojpuri ek Sanskrit. Se atraver lang, kiltir ek relizion ki nou trouv le drwa semin. Se seki Premie Minis inn dir dan Sanskrit Mahotsav ki inn fer zordi apremidi dan Shiv Shakti Mandir dan Lalora, an prezans notaman Vis Premie Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun e Haut Commissaire de l'Inde dan Moris, Nandini Singla. Anou ekout enn extre diskour Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mo ti pe dir ki gouvernman fer boukou pou promouvwar lang, promouvwar kiltir, promouvwar relizion. Zame finn ena enn gouvernman ki'nn donn otan sibsid, otan sipor finansie ki mo gouvernman finn done. Li enn fe, ou kapav trouv li atraver konkretman, atraver bann aksion ki nou pe amene. Mo krwar Jagriti li bien apropriye, sirtou o moman ki mo pe koze, hein? Parski awakening, nou touzour bizin vizilan. E nou touzour bizin fer enn manier ki non selman ki nou respekte tou dimoun, me sirtou osi nou fer nou respekte par lezot osi. Moris, nou ti'nn gagn sa gran loner e sa privilez pou et invite par Shri Narendra Modi pou enn de bann pli gran konferans de G20 ki ti tenir an Inde. E le tem de la konferans ki ti servi, ki ti swazir, se Vasudhaiva Kutumbakam. Samem montre, premierman, sa montre Lenn ki so filozofi ete. Sirtou dan enn lemond kot nou pe viv, kot ena boukou violans, ena lager, ena divizion. Me Lenn dir ki nou tou bizin viv kouma enn sel fami, enn gran fami. Se extraordiner sa. E sa saying la, li sorti depi Sanskrit. Ou'nn finn sertennman tann parle de sa explwa la, enn zenn Morisienn ki pou esey relie Moris ek Lafrik di Sid. Li pe pilot enn Cessna Pallavi Pycadoo pou aterir Moris demin apremidi, apre bann eskal dan plizier bann pei. Dan Moris, so fami ek so bann kamarad pe swiv so parkour exsepsionel avek fierte. Li ena bann problem de sante depi bien zenn, me li'nn kontign persevere. Flying in the face of adversity rezim bien seminnman Pallavi Pycadoo. Li finn zwenn boukou obstak lor so semin, me li'nn rezilian ek so lafors karakter inn fer li ariv kot li ete zordi. Malgre so bann problem lasante, li'nn persevere ek realiz so rev zanfan, vinn pilot. Pallavi, se enn zanfan ki ti ne avek enn troub de sante, li ti ena de problem leker. A laz de 11 an, li gagn scoliosis. Se enn deformasion de so kolonn vertebral. Limem, par limem, li fer so aplikasion a lekol daviasion A43 ki baze a Port Albert, an Afrik di Sid. E mo bizin dir, Pallavi ena enn moral de fer. Abor enn monomoter Cessna 172, Pallavi Pycadoo, premie madam ki pe esey ralie Lafrik di Sid a Moris avek bann eskal dan Mozanbik, Madagaskar e La Réunion. I can't believe we're going to Mauritius today. Azordi, 21 septam, nou pe mark lazourne mondial Alzheimer. Kouma sak lane, diferan bann asosiasion pe profit de sa lokazion la pou sansibiliz bann piblik a prevansion de sa maladi la ek pou soutenir bann dimoun ki pe soufer de sa maladi la. Parmi bann partisipan, ena Asosiasion Alzheimer ek Dementia Mauritius ki ti organiz enn lamars dan Rose-Hill an kolaborasion avek Lions Club de Curepipe. Dapre Federasion Alzheimer's Disease International, ziska 2050, pou ena ziska 25 000 dimoun ki pou atint de Alzheimer a Moris. Mwa septam konsidere kouma mwa pou Alzheimer. So lobzektif se lit kont bann stigmatizasion antouran sa maladi la ek sansibiliz bann dimoun kouma enn mezir de prevansion. Diagnostik sa bann malad la, li pa afekte zis pasian la, me osi so lantouraz ki bizin konn adapte a enn nouvel realite. Si mo papa pa rekonet mwa, be sa fer mwa kiksoz. Me nou bizin konpran li, parski si li ti bien, biensir li ti pou kone ki mwa mo so tifi. Mo inpe tris, franchement vous dire, tris de voir, par exemple, ma sœur, elle était une maîtresse d'école. Arrivée à la fin de sa maladie, elle savait plus écrire, elle savait plus rien, elle ne savait même pas comment elle s'appelait. Ben, c'est une maladie très triste, c'est d'avoir vu ma sœur, mon papa dans cet état-là. Li neseser ki diagnostik sa malad la atan e ki donn bann pasian enn soutien post-diagnostik pou ki permet zot viv dan enn manier otonom ek viv pli lontan. Fode pa nou banaliz sa maladi la. E le mie pou kone si pa nou pou gagn sa, nou bizin fer diagnostik. Se poukwa le program azordi, li bien spesifik lor la. Nou bizin sanz nou manier regard sa maladi la. Nou bizin tret li kom enn maladi serye e non pa aksepte li dir non, li normal, vieillisman normal. Nou trouve bien souvan kan enn dimoun inn ariv, kouma dir, lamaladi inn avanse, lerla ki nou pe al dekouver Alzheimer. Donk, pou mwa, bann kanpagn de sansibilizasion, li tre inportan, sirtou ki nou pe fer fas a enn popilasion vieillisant. Toutlong mwa septam, fer bann kanpagn de sansibilizasion atraver lemond. Sa lane la, tem ki'nn swazir par Alzheimer's Disease International, se Time to Act on Dementia, ki viz a atir latansion bann dimoun e ki lit kont bann stigmatizasion ki ena kont sa malad la. Pandan enn mwa, lakominote tamoul an peryod de zenn, a lokazion Govinden, apartir samdi, bann devo pe partisip a bann lapriyer spesial. Bann preparatif inn koumanse azordi apremidi. Dan so lakour a Rivière du Rempart, Gavisen e so bann kamarad pe fer bann dernie preparatif pou fet Govinden, fet tamoul ki onor die Vishnu. Pou Gavisen, fet Govinden se enn tradision ki transmet de zenerasion an zenerasion e sakenn kontribie a sa manier. Preparasion inn fini koumanse depi de semenn avan. Anfet, depi Ganesh Chaturthi, nou koumans karem, nou res vini mem avek nou bann kamarad ansam. Pandan de semenn, nou pe res prepare mem. Biensir, sete mwa mo konsep ki pou mo fer enn kiksoz koumsa, e plis avek bann lezot kamarad, zot lide, sakenn inn met enn tous pou vinn koumsa azordi. Priye pou lasante, prosperite, gard nou fami bien, nou gagn kouraz pou lane prosenn, nou fer enn lot pli zoli. Zordi swar, bann bhajanam, bann san devosionel pou rezonn dan diferan tanp atraver lepei, kom isi a Lasours e Lenel Kurtam. Pli gran zafer, seki ou kapav trouve dan Govindan toultan, se Sankirtanam, bhajanam. Nou danse, nou sante pou laglwar de Mahavishnu. Parmi le 12 mwa ki nou ena dan lane, Purattasi se enn de bann mwa pli propis. Dan mwa Purattasi, Mahavishnu desann lor later. Li bon ki nou vener Mahavishnu pandan sa 30 zour la. Li inportan ki nou glorifie Mahavishnu. Se la witiem ane ki nou pe selebre le Govindan Thiruvizha. E le Purattasi koumans le 17 septam e li pran fin le 17 oktob. E nou, Lasours Lenel Kurtam, nou fer le Govindan Thiruvizha pandan tou lanwit. An atandan lagrann priyer ki pou terminn le 17 oktob prosin, bann priyer pou ena lie sak samdi dan bann tanp atraver lepei. Enn trantenn bann partisipan dan kour kreol morisien inn gagn zot sertifika zordi gramatin. Sa formasion la ti dispanse par Liniversite de Moris ek Akademi Kreol Repiblik de Moris an kolaborasion avek Mauritius Institute of Education ek Creole Speaking Union. Zot bann direkter antrepriz, bann fonksioner, zournalis ou ankor bann anplwaye dan sekter prive. Sa bann Morisien la finn swazir aprann kreol morisien ek dekouver tou bann regleman ki konsern nou lalang maternel. Mwa, antan ki kominikan, mo travay dan enn azans de kom e mo tre close avek bann dimoun ki ev pou la valorizasion de lalang, et cetera. Li inportan pou mwa pou servi sa lang la dan bann diferan kominikasion. Pou mwa, personelman, me li bon osi pou mo kapav lir bann lezot liv, pou mo kapav kontribie. Kan ena dimoun pe gagn kik difikilte, mo kapav ed zot. Nou travay boukou lor bann kominike ki an kreol, ki vinn an kreol morisien, parski se enn lang ki nou tou kone, nou tou metrize. Donk, zordi, seki mo'nn aprann pou permet mwa ekrir enn kominike mie. Donk, mo'nn swiv sa kour la ek mo'nn bien kontan parski kreol li pa enn lang fasil. Dimoun dir koumsa, wi, nou lang maternel sa, me kan aprann ekrir li, nou konn so listwar, nou kone kot li sorti. Zordi mo gagn mo sertifika. E mo bien kontan sertifika, parmi bann sertifika mo pli kontan ki mo'nn gagne. Pou sa trwaziem lane la, plizier zournalis finn reponn a lapel Media Trust ki finn sponsoriz sa formasion la. Zordi zour, ou kone ki kreol morisien, li de pli an pli prezan dan bann media. E li inportan ki bann zournalis kapav metriz nou langaz kreol morisien, metriz li o nivo oral, me osi o nivo lekritir. Mo panse avek sa formasion la, ek bann profeser ki'nn pase, nou konn so listorik, so bote, ek kouma pou servi li, pou rann li boukou pli ris dan nou lavi toulezour. O nivo profesionel, dan mo karyer, mo finn dekouver lalang kreol, mo finn aprann boukou zafer. Mo ti panse ki mo pou vinn la, mo pou aprann zis ekrir ek lir kreol, me mo finn osi aprann listwar ek evolision de lalang kreol. Pandan sa levennman la, prezidan Creole Speaking Union finn koz lor sa mouvans dinamik konsernan promosion kreol morisien. Profeser Arnaud Camporan ki finn ankouraz bann Morisien pou tradir konstitision an odio. Minimum 100 lavwa zom, 100 lavwa madam, ki pou met lor bann diferan lartik konstitision, ek les li lor rezo sosio, les dimoun gete, lerla, ekoute, zot kapav, enn kou enn kou pe ekoute, koumans konpran langaz konstitision, koumans konpran li an kreol, koumans konpran seki konstitision la dir. Pou rapel, sa formasion la ti dispanse pandan 5 semenn an tan parsiel dan Liniversite Moris. Laeropor internasional SSR inn gagn premie pri sekirite 2024 depi Airports Council International Afrique dan kategori 2, ki regroup bann airport ki inn anrezistre ant 20 000 ek 50 000 mouvman bann avion an 2023. Sa pri la konfirm Airports of Mauritius kom enn leader an gestion de la sekirite ek ranfors so repitasion antan ki enn hub de konfians pou bann pasaze ek bann partener internasional. Laeropor internasional SSR finn ranport pri de la sekirite 2024 d'Airports Council International Afrique dan kategori 2, setadir bann airport ki finn anrezistre 20 000 a 50 000 mouvman aerien an 2023. Se pandan enn seremoni ki finn fer zedi dernie dan Johannesburg, Afrik di Sid, ki finn anons sa nouvel la. Pou Devrat Bechoo, CEO d'AML, ATOL ek MDFP, se enn gran fierte pou laeropor Moris. Aujourd'hui, notre aéroport est récompensé pour son excellence dans la gestion d'urgence et pour sa résilience. Cela témoigne de notre engagement continu à offrir les plus hauts standards de sécurité dans nos opérations et assurer la sécurité des passagers et du personnel. Laeropor pou kontigne tou so bann zefor pou ogmant so nivo de sekirite. Étant une île, nous sommes conscients de l'importance cruciale de maintenir la connectivité aérienne avec le reste du monde et nous comptons tout mettre en œuvre pour continuer à renforcer les niveaux de sécurité et ainsi permettre à notre secteur de l'aviation de croître dans la sérénité. An 2022, laeropor internasional Moris finn ranport pri de la sécurité aéroportuaire, meilleur système de gestion de la sécurité en Afrique de l'Est. Lekip ansam avek CSU ti dan Mahebourg azordi. Plizier bann plan ded ki'nn introdwir par Minister Lapes ti o sant bann diskision dan sa emision ebdomader la. Lor plato ti ena osi bann eli de larezion. Bann plan ded ek bann mezir ki finn met an plas pou soutenir kominote peser ti tem de lemision ebdomader radiofonik ansam avek CSU azordi dan Pointe Canon, dan Mahebourg. Lokazion pou bann peser ki ti prezan aprann bann informasion lor bann fasilite ki finn met a zot dispozision. Sot lavil Nwar, mo vinn dan reyon peser la, nou vinn gete ki demars ena isi pou kote lapes. Canot Scheme, se enn de bann plan ded ki plis prize. Depi 2015, anviron 45 milion roupi finn dekese par Minister Lapes a lintansion 209 peser. Le gouvernman akord enn grant de 300 000 roupi a bann peser ki fer lasa d'enn bato e li reprezant 50% of the cost of the project. Savedir le proze li kapav aste enn bato, li kapav aste bote e osi bann lekipman de pes. Bann abitan Mahebourg ek depi lezot lokalite finn osi pran bann informasion lor bann servis ki ofer par diferan institision piblik. Bann doleans finn osi formile a la CSU. Mo vinn enn ti problem lor bann zafer sekirite sosial. Isi, mo gagn lakey salere ki bann la inn pran mo statement, ki mo krwar ki mo problem pou rezoud. Profit fer mo check-up, check diabet, tansion, tou sa. Bien kontan seki gouvernman pe fer, bien satisfe. Mo enn benefisier de la NEF. Mwa, mo vini personelman pou mo fer enn reket konsernan lamezon NHDC. Bann eli de larezion finn fer eta de bann proze gouvernmanto. Mo finn gagn lokazion lor platform CSU explik enn tipe bann gro proze danvergir. Par exanp, ena bann gro travo ki pe fer an se moman Chamarel. Si nou pa fer sa bann travay la, be, sime la pou desann dan presipis, alor nou bizin stabiliz tou sa la. Le otopon a Terre Rouge an tre bonn vwa. Dan le semenn a venir, nou pe termine. Le sekter de la pes, kouma nou kone, le gouvernman ena a ker sa sekter la, kote ena bidze apre bidze, plizier ameliorasion, plizier mezir pou bann dimoun ki dan lemond de la pes. Pena okenn gouvernman, apar ki se gouvernman dirize par Pravind Jugnauth, ki finn fer otan pou la kominote de peser. Donk, dan sa lemision de CSU la, se soutien, sipor, rekonesans sirtou a bann kamarad peser. Lekip ansam avek CSU pou dan lotel de vil dan Curepipe lasemenn prosenn. E nou mark enn poz de pib. Dan bann nouvel deor, Premie Minis indien Narendra Modi inn al Lamerik pou enn vizit lor 3 zour. Pandan so vizit, li pou asiste a some anuel Quad dan Wilmington. Sa summit la, li apel Summit of the Future dan Nasion Zini. Dan sa some la, pou ena bann konpagni ek pou enn premie vizit pou Narendra Modi dan Lamerik apre so viktwar dan eleksion. Dan sa some la, bann pei pou diskit lor bann tem parmi lape dan lemond. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, enn kouran der leze a modere pe sirkil lor nou rezion. Laliny instabilite ki pe inflians nou letan lokal pe elwagn ver lwes. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver lor bann terin eleve azordi aswar avek bann onde okazionel. Apre bann ti lapli gramatin, letan pou korek dan lazourne, divan pou soufle depi les lor 10 a 20 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer zot dekonseye. Pou ena lekinox demin dimans a 16 er 43, dire lazourne ek lanwit pou preske parey. Mare ot demin a 3 er 22 ek 14 er 55, mare bas 21 er 11 ek demin 9 er 24, soley pou leve demin a 5 er 58. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi nou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.